o humana jwang tšhelete e le goreng e lekanetše trading ya gago. Mo episode e kopane e latelang ya masterclass ke tla be ke go ruta go negotiate gore o humane between 10 to 50,000 rands mo koloing ya gago e le goreng o tla be o e trader in. Nna ka lebitso ke nna JJ mme ke berekela setlhopho se ba reng ke Mit-Mak Motors. So, o ne le dintlha tše nne tše le goreng santše re di lebelele ge o trader in koloi ya gago. Ke ngwaga wa koloi, di-kilometers tše le goreng koloi di tsamaile, condition ya koloi, mme le specifications ya koloi. E ba le tsebo, o ska no fihla fela mo dealershipong wa ba botša gore koloi ya gago e worth bokae. Tšea sebaka sa go lekana le bo 20 to 30 minutes o dire research ya gago gore go o ye go dealership o ye o ne le dikarabo o amile. Jwalo, ka morago ga medium ground book ya rena, go ne le a natural 13% escalation for good condition and low mileage ya koloi, and also a negative 18% for high mileage le poor condition ya koloi. Ge re ra lebelela moki, re šomišitše koloi ya 2017, mileage wa yona ke 60,000 k's. So in actual essence, koloi e deserve go ba le a 10% natural escalation. So e ra gore the trade value ya this vehicle a se 300,000. It's actually 330,000. Di dealer di kgona go dira between 10 to 15% profit mo koloing ya go worth 200,000. E ba le tsebo. Kgopela go bona manager. Go ne le mabaka mabedi a le gore o ka bonela manager ka ona. Number 1, o ka no kry-a le gore dealership e o rekang koloi go yona e ne le ya floor plan car. Botšiša managera o bue gore koloi eo e bile mo florong matšatši a makae, le gona trading price ya gago ke yona eo le goreng ba go fa yona na. Mekgatlhong e mentši o ka kry-a le gore koloi e feditše more than 2 months mo florong, tseba gore you've got the upper hand. Jwalong, ka gore o tla be o amile ka information ya gago ya trade in le koloi e o e rekang, stand your ground ka tlhompho o ba botše gore no, koloi ya gago e worth bokae. Ge o rata content e re go šeretšeng yona mamotla, klika mo subscribe button mme o letše le beleki, re tla go romela di-video tša rena tše di latelang. Ke a leboga.